Programa, ngunyan pong aldaw ni Lunes, ha? Henry Maceda po, ini si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa tuyang programa. Diyan tabing hapon, Pastores Bicol, imbitado kamo, alas 6 nin banggi, diyan po sa Albay Astrodome, ha? Para po duman sa mga gusto tabing maghilingkan Pastores Abilen, igwatabi kita kid 12 o 12 competing contingents, mga tugang na maglalaban-laban para po sa pagiging exciting Bicol Pastores Champion. Sering man, maresibe iyan ki 150,000 pesos. Exciting Bicol Pastores First Runner-Ups, 100,000 pesos. As in po, mga tong exciting Bicol Second Runner-Up, 75,000 pesos. Yan, ha? Sering man po ang Best in Costume and Best in Street Dance, maresibitabi mga tugang kitag 30,000 pesos. Yan, ha? Yan po ang mga aktibidades ngunyan aldaw. Yan tabi sa Astrodome, Legazpi City, Albay District. Imbitado ka mo gabos dahil kita mauranan tabi, ha? Alas 6 mapo ang tulos yan tapag alas 4. Igwa tabi mga tugang ki Parada, ha? Yan po sa palibot kan Peñaranda Park para po i-judge mga tugang ang Best in Street Dance and Best in Costume. Yan, alas 4 yan. Mga tugang dyan po sa Peñaranda Park, pabalik duman sa Albay Astrodome, ha? Mahali sa Astrodome, maikot sa Peñaranda Park, mabalik sa Albay Astrodome. Mahali sa Astrodome, ang Pastores, mabalik sa Astrodome. Diba? Magayunon yan, tabi maghiling ka mo, totoo na. Alas 6 nin banggi, an showdown, mga tugang kan Pastores Abilen. Kinabibilangan niyang kan sarong Banggi Dance Troupe, Niño Jesus Pastores, Banwang Legaspeño Pastores, Performing Arts, Awas Pastores, San Juan Bautista Pastores, Parao Pastores, Malilipot, Glimmers Pastores, Pastores de Venorostro Tabi, ha? Tanghal Kulturang Cam Norteño Talisay Pastores, Baileranas de Tiwi Pastores, Daraw Calabanga Pastores, San Mateo Kamaligan Pastores. Yan, ha? 12 po yan, mga tugang na maglalaban-laban dyan na banggi para po sa the best na mapahilingkan Pastores Abelen para po sa Pastores Bicol 2023 sa Albay Astrodome. Alright, balikan ta daw mga tugang ang report ni Jos Babino ta ipaypasumada ko giraray mga tugang so ginibutabi na distribution kasuhapon, ano? Kan wish ko regalo mo ini po para sa kaaraman nindo gabos, lalo na mga tugang so mga sponsors ta na nagtao po nin cash 500 pesos per child. Mga tugang dyan sa mga wishes ninda na fulfilled kasawapon. Mga tugang ang natabing mga wishes, ano? Nakaikot kita sa nagkapirang mga barangay, kaya ang latest kayan, mga tugang madadangog niya tungunyan kay Joshua Bino. Ngunyan tabing pag-aaga. Joshua, good morning. Good morning, VP. Good morning sa Oha. mga paraan tabay. Yes. Maugmahon, mahiling na napapaugmata ang mga kakian, pero mas maugma siguro sa pagmati, lalo na duman sa tuyang mga sponsors. 94 mga aki ang napaugmata kasuhapon tabi VP Henry sa nagkapirang mga barangay digdi sa palibot kan na syudad nin Legazpi. Amay sunari si binindang pamasko and talagang mas naging maugmasinda kasunari si bininda. So talagang gusto ninda. Yes. Kasi ang nagpili, sinda mismo ang nagsurat kan sa indang mga wish na ipinadara sa paagi man VP Henry kan DCGB. Ngunyan na aldaw na ini, particular na ngunyan na pagkaaga. Yes. So goodbye kita dyan sa Southern Barangays kan Legazpi City. San Francisco, Bariis, Tagbakong, Maslog, Barangay Humapon, Barangay Bangkirohan, Istansa, Buda, Barangay Taysan. Nasa 8 or 9 ata ining mga barangay na yun ang susurudon ta naman taud-taud. Tangan inang paugmahon itong mga kaakian na nagahalat na kan sa indang mga regalo
Kasuod man tabi BP Henry, 10 mga barangay. Magpuundig sa barangay 24, Rizal. Yes. Buragwish, Dapdap, nakantos kitang Lamba. Duman nga ni BP Henry sa barangay Lamba. May duwang aki duman. Sinusog mi duman sa Arong, kay bahan mi so barangay Kagawad. Kurubog-kubog sa tuhod mi. Nata. Medyo halangkaw ang lalakawon na patukan. Medyo roharayo man. Pero sabi nga ni kan kaiba ming Kagawad, dapat ko may dumanon nga ako, madam. Kundi ang public service pa gano'n, magkipig-pipiling oras. Iyan ang gusto ko sa imo. Correct. Kaya, may kung garing na ko sa pangarang. Ay salbatan na kang latusunta ka na. Lalaki, iribahan kami duman sa duwang ate. Nataki-clarify mo tulos na lalaki. Siyempre ka. Always listening. Okay. Sige. Ngunyan. Iribahan kami duman sa duwang ate, sabi ni Pedro. Pagtukad mi duman sa mabot mi sa araw. Ug mawin sa duwa, tanari si Binaninda. So regalo ninda ang skateboard. Tama niya ko. Adala-adala na. Gamiton si skateboard, pagpalugsot naman siya sa indang dalan, tatinampo naman dito. Magayon ng pagganit gamiton. And pag-alit ko sa Lamba, diretso naman kitang Binanuahan East. Okay. Ilawod East. Ilawod Poblasyon. Digdi sa Imperial Court, nasa 51 mga aki kasodma. Kaya bahanta nga ni si EVP Glenn, nagtawin din sa kasuhapon. So barangay Victor Village 28, kasuhapon, and igwamanin na nahatudahan dyan sa barangay EMS Barrio. Kasuhapon, 94 kids, maugmaon sa BP Henry kasuudma, and saro lang ang sendang nagiging linsay. Salamat niya sa DCGB sa padagos na pagpapadagos kay ning wish ko regalo mo. And mas nakula man ang sendang pasalamat sa kulpitang mga sponsors na padagos man nagatiwala sa DCGB para makatabang kita sa mga kakian ngunya na panahon BP nin Kapaskuhan. Yes. Okay. Okay. So yan ang nangyari kaso hapon. Ang Commander-in-Chief ni si Tricia, ang Vice Commander ni si Ans Galero, and si Boy Mata. Si Boy Mata, ang head kan mobile unit. And kaming 3 little chickens. Si ako. 3 little chickens. Ako, si Ate Meryl, si Ate Muriel, and si katusog sa inahin. Mustaza. Okay. Yan sabi, BP Henry, magtutuloy-tuloy ining sa tuyang distribution hanggang matapos ang target sugsugik sa pag-urulay ni kasuhapon bago mag-abot ang siguro pitsa 18 or pitsa 20 at least matapos mi na ma-distribute gabos amay lamang na maging maugba ining mga akit at siyempre pag-abot kan mong aldaw kan sa Paskuhan, so kanya-kanyang ninang pero at least nainot na kita nainot na sindang naging maugmaman na bulan kan Desyembre. Gari madagdag pa kita taon may nagtatao pa ki mga donations mga sponsorships. Correct. Gari ma kuha na naman sinda, gari ma shopping na naman sinda. Yung nga Sara Ate Mary, boda Sara Angel, boda si Tricia, boda si kuan Ate Mariel. So mga karton gari dagdagan ta mga additional 500 pa. Taon ni si engineer, engineer madali lang So may latest kaso po nagdagdag, engineer Helson Orense Leona. Nagdagdag ki 5 kids. Igwa dyan sa Dropbox na pwedeng bubunuton. Okay, may kukuanong kita dyan. Pwede madagdagan ti 5. Boda iba pa. May dagdag pang iba. Okay? Okay. Sige. So mga karton kang LCD. Good luck. Anong oras ko maduman? Paduman na ka mo? Mga alas 8 Bipenre, makarga na kami. O, tarayo yan? 8:15 or 8:30, tulak na kami pa Southern. Imalnod. Oo. Okay. Bumalik ka atab, cover kita kang Pastores. Iyo. Magpita, grabe nga, yung pangalo. Pagka-distribute kang wish ko regalo mo, makover kang Pastores.
Di ba nga? Oo, For the love okay. of public service. Alas 4 man ito. Okay? Correct. Okay. Sige. Mhm. Beban, bilog na tropa kan distribution with Boy Mataman, Joshua Bino. Si Boy nga ni. Dahil ang turog si Boy. Ano yan? Iyo baga. Bako alas 8 nagtrapos ka sa hapon. Dahil turog. Saan nagkaturog yan? Sabi ni Kuya Boy. Ano nung nagtrapos ka sa Banggi? Bako mga alas 8 gayod? O 9? 9? Gano'n mga 9 or 10? Mga banggi na. Oo. Nagsundo pa man si Kuya Boy. Pagkarayang paliwanag mo, baka madamay ka dyan. Pati ito din kami ngunyan, makapit yung sa iba. Baka mabarag ka mong driver. Okay, o sige. Joshua, BCBB. Thank you, Joshua. Sa follow-up report dyan, yan po mga tugangan situation. Kasuha po, nakaikot na pala ng 10 barangay, base po naman sa report ni Ans Kasubaguman duman sa morning hearing. Pinagpasumada ko ngunyan para po maraman nito ang progress. Mga tugang ka sa tuya, tabi na distribution. May gwa nagkima-abot sa sanggatos, sobrang sanggatos na na-distribute tabi na mga regalo para po sa tuyang mga aki na medyo kapos sa pagkabuhay. Hello, good morning. Hello. Hello? Good morning, ma'am. Hello? Yes, good morning po. Hello? Magandang umaga po. Opo, magandang. Ma'am, baba po kang volume kang radyo. Masyado pong makusog. Nag-feedback tabi. Pakipaluya tabi kang volume kang radyo. Okay, ano po may paglilingkod? Ay, tatanong lang po. Opo. Sino po ito? Ano pong pangalan ninyo? Ako po ay nagpunta sa station morning ng DCTV. Ano pong pangalan ninyo, ma'am? Gloria Bulawang. Opo. Ano pong may paglilingkod? Yung, ang tanong ko po, yung nahingi po ng basahan, Ano po? mga retasok mga basahan. Mahingi kayo ng mga basahan? Opo, mayroon po akong, apat na ako sa kanya. Kayo ang mamimigay ng mga basahan? Opo, used clothes po yan o clothing? Kasi narinig ko po sa inyo nung isang basta nung dito sa inyo, mayroong humigay Doon sa yun. Doon sa programang Kaya. Naalala ko po. Doon sa Kaya program natin nung Saturday yata, mayroong ganun po na panawagan. Opo. Taga saan po kayo? Pwede po sabi na lang na kunin na lang dito sa akin. Opo. Kailangan nila. Opo. Saan po kayo matatagpuan? Nandito po sa sa Resettlement San Andres po, Santo Domingo. Resettlement San Andres, Santo Domingo. Opo. Opo. Ano po, ibibigay nyo yan? Ipagbibili po ninyo? Ha? Ipagbibili po ninyo yan o idodonate po ninyo? Hindi po. Ibibigay po. Ibibigay? Oy, very good. Opo. Ano po, mapapakinabangan pang mga baro iyan? Mapapakinabangan pa? Pwede pang isuot? Hindi po. Ah. Yung mga Okay iyo. Oo nga. Oo, naalala ko kasi yung tama, yung sa Recyclers Association sa Legazpi, naka-mention yan doon sa Kaya program. Sige po, ipapaabot ko po sa Recyclers Association. Nandiyan po sa station ninyo yung address ko. Ay po, ipipa surat ko na. Suratan daw tabi Jerome, suratan daw tabi so pangalan ni Manay. Buda ini pong cellphone number mo isurat ko baka po may paabot mi duman kung interesado po. Maapod po ito sa imo. Nandiyan po sa inyo na yung aking address at papangalan ko po. Ano po? Nandiyan na po sa sa station ninyo yung aking address kasi napunta po ako doon na hindi na kita inabot. Pumunta kayo. O sige po, i-check ko po doon sa staff namin sa baba, ha? Opo. Baka kasi ayun ang panong nangailangan pala yung Legazpi Recyclers Association po ng mga basahan. Ginagawa nilang mga recycle nila, may ginagawa silang mga disenyo para sa kung ano
Iyo po. Opo. Okay. ibibigay ko po. Ano po? Ibibigay nyo ng libre. Opo, okay. Kung Sige. pwede po, ninalaan po dito. Opo. Sige po, sabihan ko po, San Andres Resettlement Site. Maraming salamat po. Welcome po. Welcome. Bye-bye. Salamat po. Because of Christmas Day. Alright, o sige po i-acknowledge ko graray tabi ng mga donors ta sa wish ko regalo mo ano. Dahil ko na itaram so kumpiran ko sa pag-sponsoran, saro-saroon ta na lang po ano para po mga tugang ano yan ha. Salamaton tabi. Pero nakatipon kita nin 171,000 pesos, 171,000 171,000 pesos para po yan sa 342 kids. Yan, ha? Okay? Tabi, na mga kakian niya to, ano, na iyo ang pinag-distribute na niya to ngunyan aldao. Hello? Hello? Hello po? Text ba to? Text. Call ba to? Ay, sorry. Sorry, nawara so kang ko. Madali lang po ta. Nawara so sa kuyang kuan, ade. Nawara tabi so madali lang po Ay sa agapalan, igwaman mga tugang kigigibuho na awarding tabi kan mga creative group. Ano, may awarding pala diyan gigibuhon sa ano yan sa sin nga nagigibuhon ito. Ika nga yan nag-announce ka, naghapot na sarawayon ka. Gigibuhon po dyan sa Oriental Hotel. Yan, ha? Ay, sandali lang. Hello, Manayoli. Di mo pagtarap ang ngaran ko. Ay, di ko pagtaram. Nataram na. Oy, ano lamang? Oho. Yan ang gusto ko sa imo. Yan ang gusto ko sa imo. Mawara ang pagal ko palon kaan lalo. Adi, mawara. Si Joshua, regaluan mo ni Tagaro, pipagalo na. Salamat. Merry Christmas, Manay. Okay, sige. Opo, okay, thank you. Lupon si Man. Magtaman yan, ngaran ko Ano ba, nakabubungkar sa radyo? Joshua, regalo ang kadaga itong nagapunta. Giring nga pa napapagalo na. Ngunyan databing Pasko. Nairak nga kay Joshua, giring nga pagaluno ng maray. Okay, sandali. Anong aspig sabi ko? Diyan na hapon, sa agang banggi po ini, nakatindir kita kasuhapon kan saro na gari final touch, final pinal na pagpili mga tugang kan mga awardees, So sa mga awardees tabi may mga interviews kasuhapon. Adi kaya igwa tabi mga tugang kigapon na mukha creativity, hindi mukha. Ang pagbasa ko mukha. Ako ang pala mukha ang nakasurat. Mukna palan. Salbatana, Junior. Haloy na ako nagaparahiling kayo. Ngunyan ko lang nasabutan. Paguna ko, Mukha Creativity Awards. Mukna. Mukna Creativity Awards. Yan, ha? 2023, gigibuhon tabi dyan mga tugang sa The Oriental Hotel. Ha? Ini po, sabi digdi sa na webpage na nako ako buda sa kasuhapon sa pagpag-uron ta duman sa mga organizers ta. Igwa ki saro duman mga tugang na bisita na taga Mindanao ito Yes, so nanginginot sa mga interviews duman. Recognizing the hard work, contributions, and creativity of our local creative players in developing the creative industry in Legazpi City, Albay. We are now opening, hindi databi ang first time digdi po sa Legazpi para sa Mukna Creativity Awards 2023. Yan, yaon dumang kasuhapon si Sir Dindo Nabol ng DTI. Yaon duman si Sir na dating Regional Director, mga tugang kang DOT,
si ano ini si ay Salbatana, nagluluya-luya ng sa recollection ta ha. Benji Santiago, yan. Former DTI Regional DOT Regional Director Benji Santiago. Yan duman ang mga miyembros kang ACCI. Sarah Ma'am Rose, buda sa mga nominees, nagkairiling ko duman kasahapon. Buda tabi so ano yan, so mga iba pa na mga nag-organisar mga tugang kan Mukna Creativity Awards. Pag midbid kan naging kontribusyon kan iba-ibang mga individuals, mga tugang sa creative industry sa Legazpi City, no? Anong mga kategorya ang pinagpirilian duman? I mean, na pwedeng igwa ki mga awardees na makua. Ang mga kategorya po, igwa ki pig-apod na 9 creative domains. Sabi, no? Mukna Creativity Awards category, igwa tabi siya ki 9 creative domains. Number 1, audiovisual media. Yan. Audio-visual media. Iga po ki digital interactive media. Iga po ki creative services. Daling ko dumang kasuhapon si Juan, Sir na Rafi Bansuela. Daling ko dumang kasuhapon si pangani ini, si June Balde. Si June Balde, so baga, so sa tuya na sa mga historian sa Ligas Albay. Si Chef Connie, nagkariling ko naman kasapad. Ako lang kung nagkariling naman. Sorry po, so iba ha, medyo dahil ko masyadong maricol sa mga pangaran. Igwa kipig-apod na design, publishing and printed media, performing arts, uyog-uyogon mo an, may visual arts. Dapat pala si Kuya Sam, pinaintra ko digdi. May mga nominations si Junior, may nomination. Dapat pala si Kuya Sam Sige, next year tabi Kuya Sam, ta-nominate ka. Ako ma-nominate si mo. Si Kuya Sam na Aguilar pala, tapos na ugaring ka so December 8. So, so deadline mga tugang kang nomination ka ini, December 8. Traditional cultural expression. Traditional cultural expression and then cultural sites. Yan po. Mga tugang sa mga Mukna Creativity Awards category na pigaapod tabi audiovisual media, digital interactive media, creative services, design, publishing and printed media, performing arts, visual arts, traditional cultural expression and cultural sites. Yan. Yan po. Deko aram kung saan mga awardees, no? Nag-agi sa proseso, nag-agi tabi sa proseso, selection kay ni, base po mga tugang sa nomination. Ini po, naging bisita duman sa negosyo time na, buda, nakapublished ini, mga tugang na, na information na ini sa endang webpage, no? Creative Legazpi. Mga tugang. Kaya sa agang banggi yan, gigibuhon po dyan sa The Oriental Hotel. Wednesday po, 7 p.m. Yan. Mukna Creativity Awards Night. Wow. Sisay. Abangan niya to. Kung sisay mga tugang ang mga awardees, no? na inagi sa proseso. Pag ninominate ka, masubmit ka ke entries. May write-up yun. Masurat ka, write-ups. Tapos, ang last na pigibo, maagi ka sa interview. May interview. Igwa tabi sinda ki-interview mga tugang na ginibo kasuhapon diyan tabi sa Centro Hotel. Nagsisikat ang Centro Hotel pero mukhang nag-enjoy si engineer si engineer. Sa nga sa Centro si engineer nalingawang ko. Nakita kita pag nailing ko ito. Sana din nagdadangog. Iyo June next year. Then first sa aga first launching. I mean, tama bang term? Basta sa agang primero, mga tugang na recognition, mga tugang sa mga hard works and contributions and creativity
kasatuyan ng mga local creative players, no? Sa pag-develop and sa creative industry sa Legazpi City. Yan. Saga yan. Tapos sunod-sunod na po yan. Ini pala mga tugang na creative awards na ini. Iyo Sir Sante next year, boss. Next year kwan kita pwede kita mag-nominate. Kay puan may nomination dapat may nomination forms, no? Somebody should nominate. I-remind mo ako tabi, Sir Sante, Dr. Sante Aranya. May libro, Sir Sante, published book, Guide to Effective Barangay Administration, the best migo. Pwede ni? Next year tabi, tapos na ugaring Dr. Sante, so deadline na kang 8 and then kaso hapon, nagkaigwa tabi ki interview, no? Sa mga nominees. Para ilingon pa sa enda, para mamidbidan kimaray, mga tugang kung ano ang sa endang na i-contribute sa creative industry didi po sa siyudad ni Legazpi. Ini kaya, madali lang, tayo ko. Igwa ini kibatas creative, madali lang. Igwa siyang batas na pigsunod ka ini para ma-recognized mga tugang ang kuan, ang sendang mga efforts, madali lang hata. May batas ini. Ilingon ko lang muna ta. Igwa kaya kibatas na pinagbasihan, ay na nga nitong batas na ito. Ipinaglonsar ini kan uminaging December 12, tama ba? December 12 to 14, Creative Industry Expo. May ribbon cutting po dyan sa Ayala, sa Kwan, ginibo dyan sa Ayala Malls, Legazpi, tabi, then, yan. As in, hanggang tabi yan kan 12, tapos 13 to 14, may expo, 13 tabi, Mukna Conference, 9 a.m. to 6 p.m. Purperland, and then, 7 p.m. to 11 p.m. Iga po ki Mukna Awards Night, yan po sa sa The Oriental Hotel. Mukna Arts Day, Ayala Malls, 1 to, okay. Iga pa lang kip Mukna Arts Tour. Okay. Sige po. De ko galing nakukuha so detalye, madali lang. At may batas siya Iga siyang batas, mga tugang na ang Creative Legazpi po, sarong proyekto kang pig-apod na Malikhaing Pinoy Lunsod-Lunsad Grant Program from DTI Competitive and Innovative Group under LG Legazpi in partnership with DTI Legazpi Creative Industry Council organized by Cheers Studio. Alright, sige po ha. De ko lang nasundan sa batas. Antato, hanapon ko graray ha. Tanailing ko ito susog po sa paki-search mo daw tabi, Jen, tabangin daw tabi ako dyan kung makuha mo regarding dyan. Taigwa kayang kibasihan siya kung nata ini pigigiribo mga tugang ta. Dahil ko lang nabasa ko ini kan sarong daw nag-lecture sa Palawan in local governance at Sala Charica Hotel last 27. Iyo sir, pwede ka kuta. Sige, next year tabi sir. Next year tabi Okay? O beno, mga tugang alas 8:21 oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang yan, hatod sa Indokan mga minasunod. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabo ko. Kaya sasilyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? 1 kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaprikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD.
People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa 2nd floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Pre, pag na-shoot ko itong behind the back, ultimate ako po. May gan nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Panahon na naman ngunyanin pag-ugma asin panahonin paglaom. Tawan taning importansya ang pagtiripon kan mga pamilya, pasasalamat sa kagurangnan asin pagreparo sa orog na nangangaipo. Hale sa pamilya ni Legazpi City Councilor JP Lee, matuninong na Pasko asin ligtas na bagong taon. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, Certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Tara na, makipaskuhan sa Kamalig. Tuloy po, Kamalig month-long Christmas celebration. December 1, 2023 till January 1, 2024. Grand opening salvo and Congressman Joey Salcedo's night featuring mayonnaise, trade fair, traditional simbang gabi, misa migalio, Christmas cheers, nightly entertainment shows, beer plaza, and a whole lot more. Also visit the Kamalig Tourism Circuit, Christmas Village in Sumlang Lake, Kitwinan Ranch, Huyup-Huyupan Cave, Solong Eco Park, Kitinday, Green Hills, and Elmira Deshay Integrated Farm. Paskuhan sa Kamalig 2023. Presented to us by the local government unit of Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, and the Sangguniang Bayan members. Brought to us by Congressman Joey Sarti Salceda, Ako Bicol Party List, and Congressman Elizalde Co, Good Found Cement Corporation, Engineer Rudy Nuida of Windell Hotel and Hansay Corporation, Governor Greg Slagman, and the Provincial Government of Albay, Energy Development Corporation, Converge, and Ravenous. Paskong Kamalignon, Magayon, Maugma, Masiram. Sa mga payaba pong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati kamo ng Merry Christmas and a Happy New Year.
Sa panahon ng Kapaskuhan, pupunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang tig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo, at papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong gabot. Ang Pasko, sarong dakulang okasyon sa kinaban para iselebrar ang kapangakian kan sa tuyang kagurang nana si Jesus. Ang pagkamundag niya sa sabsaban, daraan dakulang paglaom kan katawuhan. Sa panahon na ini, padanayon po niya to ang pagkasararo, pagpatinao-tauhan asin ang pagkamuot sa laog ng pamilya. Ang siring na bagay, pwede niya to naihira sa bilog na komunidad. Halik kay Councilor Glenn Casulia asin sa bilog niyang pamilya. Merry Christmas and a prosperous New Year! For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugpos, harmonia, ipagtinarabangan niyan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Ito lang ang maipapayo ko sa'yo. Pagdating sa kalusugan ay di mapapano kahit panahon ay pabago-bago. Alagay protektado sa Thunderbird Electrogen D+. May mataas na level ng electrolytes. May dextrose, multivitamins at glycine. Kombinasyong tumutulong sa pagdepensa sa stress, pagod at sakit. Umaraw, okay lang. Thunderbird Electrogen D+. Depensa sa anumang panahon. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalanggaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Duopod Paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pagtabang, pagmamalasakit, asin pagkamuot sa kapwa. Ang tunay na mensahe kan Pasko. Kaya po, ang sa indong likod, padagos na nagmamalasakit, asin nagtatabang. Puon pa kaito sa kud mo niyan, asin magpapadagos sa kud paman. Sa abot kan sa kuyang kakayahan, ini po si Christopher Kitoko, kasabay ang bilog kong pamilya. Nagpapaabot sa Indo, asin sa bilog na taga Segundo Distrito Canalbay. Nin maugmang Pasko, asin masaganang bagong taon. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa
silyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo silyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaplikod na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos, taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi imaagapan kitamang pagpapabakuna. Iyunanggad pa di, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. May serenity and eternal light be bestowed upon each of us throughout this Christmas season. Let us be guided in the next days and weeks by the goodness of Christmas, the love, selflessness, and most importantly, hope. Together, let's spread joy, enjoy the giving spirit, and make enduring experiences. From Legazpi City Councilor Alexander Alex Howe, Merry Christmas and a festive New Year. Maugmang iprinipresentar kan Department of Tourism Region 5, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin kan Radyo DZGB, an Exciting Bicol Pastores 2023. Exciting Bicol Pastores 2023. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2023, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2023. Para ini sa mga grupo ng pastores na may 12 miyembro na babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahilingkan sa indang mga abilidad sa pagbayle asin pagkanta sa laog ng 8 minuto sa paagikan tradisyonal na Pastores Abilen. Ang third placer, mauli ng 75,000 pesos. Second placer, 100,000 pesos. Asin ang champion, manggagana ng 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2023. Live sa DZGB FB page, DZGB YouTube channel, asin Radyo DZGB. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yun din naubos ang komersyal. Natagaro din naubos ang komersyal. Tanapa naman yan. Garang man ipipirot na ako. Ay, igwa pangani pala no. Sandali lang. 8:36 na po oras sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang United Home Kidilets.
gamot sa lagnat for kids. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eye. Nor Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Nor. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Awara na. Guwapa, Salbatana. O ito pala ng mga tugang na Mukna Creativity Awards. Resulta po ito kang batas na pig-apod na Philippine Creative Industry Development. Republic Act 11904. Yan, ha? Republic Act 11904, itong Philippine Creative Industry Development Act. O yan tabi, ha? Kung nataigwa kainin na Mukna Creativity Awards, tigdi po sa Legazpi, basip sa irarom yan mga tugang kan malikhaing Pinoy, lunsad, mga tugang sa irarom tabi kang DTI, Department of Trade and Industry, Competitive and Innovation Group sa irarom po kan lokal na gobyerno. Alright, so kaya palang kasuhapon, nahiling ko duman si Regional Director Dindo Nabol kang DTI. Okay, o bueno, tabi, sagang banggi yan, mga tugang dyan po sa, sa Oriental Hotel. And of course, katuruwang dyan mga tugang ang ACCI, Albay Chamber of Commerce and Industry, sa panginginot po kan Presidente, kang ACCI, mga tugang si Madam Rosemary Ray Quinto. Yan. Alright, sige po. Report muna. Hali po dyan sa luwas. Magtrabaho muna kita. Mga tugang, maasumir databi sa pwesto. Mga tugang, ang bagong Regional Director kan PNP sa maabot na December 19. 19 na pala. Naaram ko kasuhapon ini. Last week, naaraman ko tabi na ma-assume mga tugang sa pwesto ang bagong Regional Director, mga tugang kan PNP kasuhapon. May pangaran na nga ni ako digdi actually kan maasumir sa pwesto. Kudi, garo din na labos kasuhapon, mga tugang kaya sa 19 na lang da po gigibuhon ang turnover of command. Aramon ta daw kung napano sa report ni Ans Galero. Good morning, Ans. Kamin. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdad niya tong bareta, sa maabot na Desyembre 19, presenteng taon, matukaw ang bagong pamayokan Philippine National Police o PNP Bicol. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni PNP Bicol spokesperson, Police Lieutenant Colonel Malo Calubakib, kung sa gigibuhon sa nasabing petsa ang formal na pag-turnover ni outgoing Regional Director, Police Brigadier General West Raimundo Obinque, sa bagong matukaw na pamayo na si Police Brigadier General Andre Dizon. Ini matapos na magpalawas nga ni na special order ng reassignment ang national headquarters kaniya sa kumandansa ni Police General Benjamin Acorda Jr. Susog sa special order, si Dizon hali sa PNP o Police Retirement and Benefits Administration Service o PRBS, mientras na sigon kay Calubakib, si outgoing RD Obinque malilipat na ini sa krame, partikular na sa DRD o ang Directorate for Research and Development. Sa ngunyan, wala pa nin ibang detalles manungod digdi sa orden na pagpalitan ng pesto, pero sigon kay Calubakib, ini gigibuhon talaga sa nasampitan ng petsa, pero susugduman sa order, effective December 11, kutanaan na pagkasahin kay Dizon digdi, may mga kipuan pang mga ayuso ng mga dokumentos bago ang formal na pag-asumir niya ng pesto digdi sa nasambitan ng kumandansa. Kung babalikan ta VP, si Obinque nagtukaw bilang RD kan PRO 5 kan nakalihis na Pebrero 28, 2023 o kaya maabot man ki sarong taon ang pagtinir niya digdi sa Kabikolan bilang pamayokan Pro 5 o kaya kan PRO 5. So, tabi VP, o di palang surason kong nata, pero an effectivity kan order 11. Ito nahiling ko talaga so kan eh. Nahiling ko kan so informasyon 11 so effectivity. Dapat kan Monday, expected ko kan Monday. Oo, actually chill lang ako, chill lang, di lang ako nagrevoke. Chill lang. Tas sabi kan source ko, wag mong sasabihin.
Chilang ka nga, chilang nga. Kaya binerify Kaswapon, pero matematiko, di man nga turnover. Man. Sa 19 pa palaan. Pag verify ta, pag urong ta kayo pamalo, sa 19 pa pala iyan. Nata daw. Anyway, ang gusto nga ning, baka may mag-abot yan halanggan official kan PNP sa turnover. Dagway yung ki-turnover dyan, officer. Mahapot ta, kung lenang mo niya naghahaloy ang mga regional directors. Oo. Dati-dati, kay itong panahon mi. Kansa mong kapanahonan mi ka ito. Ang mga regional directors, tabi nga regional commander, nag-abot ang 2 taon ng term kaya ni. Oo. 2 years yan, provincial commander ka ito, o ka ito PCINP. Provincial commander ang apod, provincial director mo niyan. 2 taon yan. Maski ang mga chief of police, mag 2 years yan. Buda, pag maabot ang bagong chief of police, masalida, nag-submit iyan kay garo 5 o perang pangaran ito pa di 5? Paring 5 o tulong pangaran? Garo 5 pangaran para pagpilian iyan kan local chief executive. Indang ngunyan kung nangyayari pa iyan, iyan ang dapat na maiklaro sa komandansya kan PNP na maabot ko digong taga-kampo kramid dyan. Buda, iyan man ang ako sa iling ko personal ko yung opinion, dyan nagkakaigay problema na maluya ang pagresolver kan mga issue sa palibot. Kung ang PNP chief o ngaya LG sa munisipyo, syudad o sa kwan, short-lived lang. Sa mga programa mo na implementer kitulto, tapag abot kan bago ba gamang kibagong plano. Iba man ang plano. Yes. Anyway, ihaputa iyan. Yes. Ihaputa kung nataanta. Pero may short-lived ang mga opisyalis nato kan Philippine National Police. Roger. Okay, sige. Sa WPP na konfirmasyon manungod sa over Ang nahaloy-haloy si PD Kunanan. Ayo. Nahaloy man talaga Oo. Kaya ito nga ni baga may bareta na i-transfer yan din, nalabos hanggang sa nahaloy siya dyan sa Albay Police Provincial Office. Okay? WPP na impormasyon manungod sa pagpalit naman ng komandansya sa PNP Bicol. Galero. Thank you, Ann, sa report. Kaso last week, may nagpaabot na ka sa kuna info and expected ko talaga Monday. Kaya sa 19 na lang pala. Alma Shielo, good morning daw. King Reginaldo, good morning sa imo. Merry Christmas. Si Margie Cambe nagdadangog, as in po, Merry Christmas po, sabi ni Erning Hakub. Good morning, tabi amigo. Imelda Batalier, good morning po, Merry Christmas. Si Dudes, Marinaga Dudes, pa-shoutout tabi sa mga gabos na Cluster 1, BUCE, especially kay Professor Analisa Pasano. Yan, Madam. Good morning, Madam. Professor Analisa Pasano. Uy, congratulations sa BUCE, Bicol University College of Education. Kadakol kang nakapasa. Mga tugang na mga kwanta, mga licensed professional teachers, mga graduado po sa Bicol University College of Education. Good luck sa inyo. Congratulations, tabi. Mabuhay ang mga professors dyan. Puda tabi ang dean, no? Asin po ang mga pag-iribata dyan. Alright, sige. Mga tugang 14 bago mag-abot ang alas 9 ng aga, hindi po sa DCGB. Okay, sige po. So mga kwantatabi dyan So may mga birthday ngon happy birthday po sa Indogabo. So may mga travel po dyan, ingat-ingat lang kamano. Sabi kan texter nata ngay tasigam brown out. Iyan po ang di ko aram konsisay na ang PIO kang kwan. PIO tabi mga tugang kan aleko. Pero duman baga sa programa ninda, kaya lang ang PIO day basta-basta na apo dan Day ko lang i-clarify ko yan. Tapag nakuat ang contact number kang PIO, dapat po makauron ta sinda, mga tugang permi, mga tugang sa arog kaya na bagay. Okay, now. May kwan, halat ko na, nga nito, so gusto niya itong i-announce ko niya na aga. So, andali lang So, mga daing trabaho lugod, importante ini, baka tabi, so mga daing trabaho dyan, tabi, ano ini, nasurat,
Wow, congrats. Oh, tatod balikan ta ini ha. Tabi. Thank you amigo. Totoo lang ata. May pinreward sa kuya, so amigo ko hali sa Albay Ahead. Yan. Madali lang. Unit tabi, so mga daing trabaho, importante ini. So mga daing trabaho, may chance po kamo na magkaigwa tabi na trabaho. Ngunyan tabing, hindi po sa Legazpi, na ang mga trabahong ini, i-deploy tabi dyan sa LCC, Tabako, Tagas, Ligao, NLCC Legazpi. O ni tabi, ha? For urgent hiring, importante po ini, naghahanap tabi nin mga kahero, o sa bagay, kahera ang kadaklan dyan eh. Mga counter cashiers, yan, cashiers, yan. For LCC Legazpi, yan, naghahanap tabi kay yan. Counter bagger for LCC Daraga, Tagas and Legazpi. Yan. Refiller for LCC Rizal, Daraga, Ligao, and Pulangi. Tapos, Customer Service Assistant for LCC Legazpi. Sisay ang mga kwalipikado na mag-apply. Lalaki asin babayi, 18 years old and above. High school, K-12, vocational, in college graduate. High school, tabi graduate, K-12 graduate, vocational, and college graduate. Pwede po yan. Ano ang mga requirements na dadarahon sa pag-apply? Mag-prepare kan sa indong resume, diploma, yan, birth certificate, barangay clearance. Sain maduman pag-apply o dumumang kamo mga tugang sa opisina kang J2K office sa second floor JRE building Lapu-Lapu, Legazpi City. Umag hanapon tabi si Miss Cha. Umag-kontak mga tugang sa numerong ini 0930-876-1262 0930-876-1262 para po sa mga hapot. Iyo po. O yan ha. Tabi, dyan po kamo mag-apply sa J2K Manpower and Allied Services for immediate hiring yan. Dumalagan kamo duman sa Lapu-Lapu. Paglaog nindo sa Lapu-Lapu, hali kamo bagang Albay, hali kamong ano yan, palawag kamo sa Lapu-Lapu, so tulong pandok dyan ni Baltog, Bantong, Hanjong. Sa right side kay yan po dyan ang opisina kan J2K Allied Manpower in Allied Services. Diyan po kamo mag-apply para po duman mga tugang sa mga dainin trabaho asin naghahanap tabi ngunyan nin mga trabaho. Okay? O yan tabi. Ang satuyang importante na abiso po sa Indogabos na mga nag-antabay ngunyan sa DCGB. Okay? Kamo man tabi na mga nanggana ngunyan na kapitan, mga punong barangay, i-recommend ko sa endo ini ang suggestion ko sa endo para mapakaskas ang communication sa barangay. Magbugtak tabi kamo ki radio communication. VHF radio. Yan. Sen mga nyakan makabakal, dumumang kamo kay amigong Raul Calio and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi. Orosite, Legazpi. So mga over baga, ngaya Tanoduan kamin. Yes, this is Tanoduan, go ahead. Tanoduan, budumang ka sa may kanto kan Purokdos, may ayam na nagbabalaw-bagaw duman. Nagwawala dang ayam duman. Sabi man kansaro, tanod to, yes, tuwangan mo si Tanoduan pag nakupan ayam na bua. Yes, tabi kap. Over. Diyan ba ka sa barangay, ultimo na sa, gabos na sa naiapod sa kapitan. Igo nga na kong amigong kapitan, sigan nga rakngak niya, sa ultimo mga tugang na pagdakop kang halas, inapod sa kapitan. One time, baha, mora nun.
mga maalas 11 ang banggi, may nag-aapod sa iya, nagturog-turog si kapitan, may nag-aapod, Kap, maray na aga, maray na banggi po. Yes, ano po ito, ma'am? Kap, pwede po pa magdidi ka sa harong. Nata po, madam. May halas pong nakalaog sa harong, mi. Uyugon mo, ultimong pag nakupgi, halas, pig-asa sa kapitan, bago na si kapitan sinibot ki-apod sa mga tanod. Di ba? Oy, tabangan ito. Tamay halas doon, di ba? Pero kung may mga VHF radio, kada tanod, kada kapit, kada kagawad, mas makaskas po ang komunikasyon. Dahil pag ikang bayad sa load, dahil kang bayad, cellphone, kung naibugtak yung cellphone sa daing signal, baka may problema ka. Ang VHF, pero misa na bukas, mga tugang, ibugtak mo dyan sa kulugan na makusog ang volume ka iyan. Ang pag nag-apod si kapitan, nag-arapodan ka mo, may traffic sa barangay, may insidente sa barangay, may aksidente sa barangay, ano man na bagay, VHF tabi ang pinakamabilis, makaskas na maski sa reporting, ang pinakamakaskas, VHF. Basta makusog ang signal. Iya po, ayan na. Di man ka mo kay amigong Raul. Solve yan. Yan po, may lisensya yan sa NTC. Ang VHF, matatabangan ka mo kaya yan kung paano yan iproseso sa National Telecommunications Commission. Okay? O, bueno. Inda kung anong masasabi nindo ka ini, mga tugang na baretang ini. Ako sa iling, familiar ka mo mga tugang kan pigigibungo niya na pagdangog junior kan Kongreso, lower house. Pag sinabi kayang Kongreso, upper and lower house yan. Pag sinabing Congress of the Philippines, yan. Kung sabihin kaan, Senado, Buda, House of Representatives. Pag sinabing lower house, yan ang sa mga congressmen. Yan. Sa lower house. Naghiling ako sa online, mga tugang, kapag dangog kang mga congressmen, sa kaso kan SMNI, so kay Pastor Kibuloy baga, na television sa Mindanao na duman nagpo-programa si Presidente Rodrigo Duterte, titako-takuan niya mga tugang sa mga, di ba? Yaon sa lower house, tabi. Nakahiling mga tugang ki-issue sa mga congressmen. Kanan saro na angkor ninda duman, duwa, partner na angkor ninda duman, nag-issue mga tugang na ang gasto da tabi kan Kongreso, kang lower house, uminabot ki pirang bilyon daw ito, may kinaraman sa travel. Yan, sa mga travel man kan mga congressmen, di nga nag 500 million, pero ano ito, basta ano kan day, so gasto, sala da tabi so reporting, dumanag po junior sa investigasyon junior. Sala da aso reporting kang angkor kang SMNI para duman sa bareta na iningayan expenses o nagpigagasto kan mga congressman sa opisina kan Speaker of the House, mga tugang para sa siring na bagay. Dumanag poon. Oh. Kundi, so iba, nag-iisip na naman ta. Bata may mga rekomendasyon na nagkayukwada mga tugang ki mga violation kan franchise, may nagkuha na re-recommenda na gigibuho na ano ini i-suspend ang franchise. Pero kung babalikan mo, sisay niyaon dyan, ang nadadangog ko ng mga broadcast kan, lalo na kay Presidente Rodrigo Duterte, itong may programa siya, duman, ang nararabasan permi, mga tugang sa mga issue, ang House of Representatives. Naman nga natakuan si Kwanti, namaan duman si Speaker, di ba? Sa programa. Ano ang hiling nindukan? Kamu tabi ang nagdadangog, kamu mga tugang an makaka-analisar may kanya-kanya kitang analysis. Rumdumon ta, mga tugang na kan mga nakaaging panahon man ni Presidente Rodrigo Duterte, so EBS, CBN, ang na-renewhan in franchise. Ini, may franchise, SMNI, mga tugang, may nahiling dang diferensya. Kaya may nag-suggest niya na naisuspende mga tugang an prangkesa. Iyan ang abangan niya to. Ha? Sa mga maabot na daw,
Tagarin mga tugang hararom. Ang istorya ka ini, na bagay na ini, oras mga tugang na isuspende ang prangkesa kan sinabi ng network nin radyo asin television. Nakabaga. Ako John, yan ang piga. Sabi nga, posibleng maulit ang mga pangyayari kan mga nakaaging aldaw. Pag medyo, yan po, ilingon tayo yan ha. Siguro kamong nagdadangog, nasundan man iyan indo na ibang bagay na yan, ano, sa ibang, ano yan. Kaya makaka-analisar ka mo kung nata iyan, ta uminabot sa araw ka na bagay. Salamat kan sa ng pagantabay. Dahil pong personalan, si Henry M. po naghapot lang. Thank you. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa, Lakaw, pahiwason asin nihiras ang pagkamuot sa kapwa. Tanong ni Kuya Kim, anong